Sabda baginda Rasulullah SAW, "Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan awil yasmut." Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa ujar Rasulullah nang beriman dengan Allah dan hari kiamat, percaya dengan Allah sebagai Tuhan dan percaya dengan datangnya nanti hari kiamat, falyakul khairan, maka hendaklah itu mengucapkan atau mengeluarkan kata-kata yang dari mulutnya itu akan yang baik-baiknya sahaja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa jami'a ilmihi bid dharain amin. Dan hendaklah engkau menjadikan dirimu daripada golongan orang yang disebutkan oleh Allah Ta'ala dalam firman-Nya, wa idza marru bil lagwi marru kirama. Maksud jalan bila mereka melalui dengan perkara yang sia-sia, mereka akan lalu dengan menjaga kehormatan diri. Nah, jadi artinya ketika kita berada di satu tempat, kemudian di tempat itu ada sesuatu hal yang menurut agama adalah menjadikan hal yang sia-sia dan bisa menjadikan akan hal dosa. Nah, maka kita lebih baik untuk sebisa mungkin menghindar daripada tempat itu. Amun cagaran bahasanya itu nampak kumpul-kumpul. Tetapi karena dalam perkumpulan tadi kaina bisa ada menggibah orang kah, menyambati orang kah, atau misalnya bahasa kita Banjar bahapakan kah, nanang maolah orang bisa tersinggung dan sakit hati. Nah, lebih baik kita menghindar daripada tempat itu atau majelis itu, misalnya tuh, ya kan? Artinya itu jangan sampai kita nang sudah banyak bisi dosa ini bertambah pulang kaina gara-gara berkumpulan di tempat nang di situ gibahnya ada, menyambati orang ada, mahapak orang ada, sesuatu nang kada baik itu jadinya tuh. Inilah di Imam Ghazali 8 perkara yang merupakan penyakit-penyakit lidah yang besar dan tiadalah ada yang dapat menolong engkau dalam menjaga lidahmu itu kecuali hanya uzlah atau mengasingkan diri dan melazimkan badiam. Nah, artinya di Imam Ghazali untuk menjaga keselamatan daripada lidah kita ini di akhir-akhir langkah ini nih. Nah, bagusnya jar sidin nikah mengurangi bakawan. Uzlah bahasa orang nang Solok tuh. Artinya ya mengurangi daripada bergabung atau berkumpul lawan orang lain. Jadi ngatakan ketika kita hendak yang uzlah tadi artinya mengurangi berkumpul lawan orang lain, ujar guru ingatakan bahwasanya ketika kita hendak uzlah itu jangan di hati merasa orang rigat daripada seorang lalu seorang menghindar. Pahamlah dulu. Ketika kita mengurangi bakawan tadi, jangan sampai ada di hati kita merasa orang itu rigat lalu aku indahkan rigatnya. Itu salah naranya. Salahnya di mana? Di pintangan menghinakan orang dan merasa kita berasih diri kita. Lalu nang bujur tadi kayak apa? Ketika kita mengurangi bakawan atau uzlah tadi, nah ditanamkan di hati kita bahwa kita ini narigat. Kita ini narigat, hati kita ini narigat penuh dengan penyakit hati. Lalu kenapa hendak uzlah tadi mengurangi bakawan? Takutan seorang nang bisi penyakit ini menularkan.
menjangkitakan lawan orang lain. Minto tuh niatan kita uzlah tuh. Bukan kita merasa kita baik, orang rigat kalau kita menghindar, sombong darahnya kita. Tetapi tujuan uzlah tadi, kita rigat, takutan rigatnya kita ini karena penyakit hati, kalau pina orang terjangkit, lebih baik kita nang menghindar. Jaka bahasa zaman COVID semalam tuh, soalnya isolasi, ya kah? Kita nang kada hendak keluar rumah, kenapa? Seorang ada gejala. Nah ini mun kada ada ilmu agama nang kita tuntut, kada tahu kita penyakit kita nih. Sedangkan penyakit nang zahir kan harus tahu juga kita gejala-gejalanya. Ya jaka bahasa COVID tadi misalnya salismaan atau panas awak, ada gejalanya, jangan dulu hendak bercampur lawan orang lain kalau pun orang terjangkit. Kayak itu juga ketika hati kita rigat dan kita nang tahu akan rigatnya hati kita dengan mengaji, mempelajari akan tentang ilmu masalah hati. Ilmu nang membadasi hati nih, kan kita seorang nang kawa mengontrol diri kita sendiri, dan kita kata kawa hendak menuduh orang atau memponis orang baisin penyakit hati. Jelas gurunya tuh kada ikhlas, di mananya tuh kada ikhlas? Nya buktinya mengaji aja diolahnya status. Misal hendak beribadah aja diolahnya status. Ketika tuntung ibadah diolahnya status ya guru. Hibak WA ulun nih lawan status inya aja misal. Nah, ketika kita melihat orang nangka itu, jangan sama akan lawan diri kita nang. Kita itu mengolah status memang kita hendak minta tangguh. Terkadang kesalahan kita nih menilai orang lawan diri kita. Pahamlah dulu. Orang tuh sama gawian lawan kita. Kita mau status misalnya, alhamdulillah bangun tengah malam. Misal. Tetapi dorongan kita hendak minta tangguh panai. Bakawan panglawan calon mintuha di WA misal. Minta tangguhnya apa? Supaya calon mintuha tahu seorang bangun tengah malam. Dikira sembahyang tahajud, sekalinya persiapan leg kedua Piala Champion. Iya kah? Manchester City lawan Madrid, Inter lawan Milan, ya kah? Misalnya tuh, kita memponis orang, menyamakan orang mau status nangka itu, kita anggap inya tuh minta tangguh juga. Kenapa? Kita menyamakan lawan diri kita. Nah ini kada kawa, nang bisian penyakit itu kita masing-masing diri. Dan kita jangan hendak menyamakan penyakit kita lawan orang. Mungkin kita mengandak status ibadah lantaran dorongan hendak minta tangguh, jangan samakan orang nang ada mengandak status ibadah, kita samakan lawan kita. Lalu kayak Pak Guru, sangka baik kai. Sangka baik kai. Menyangka baik lawan orang dan sangkalah jahat lawan diri kita. Mintu tuh nang diajarkan oleh Ramabah Guru Bahari itu, amun melihati orang kita sangka baik jasidin, amun melihati diri kita sangkalah akan jahat diri kita ini. Undang kenapa pina cangkal misalnya nih, pina cangkal hadir ke majelis, kenapa? Jangan-jangan ada tujuan lain daripada menuntut ilmu. Bagus kita menyangka jahat diri kita, periksa diri kita, ternyata memang ada calon yang hendak
didekati bahasanya inyani binian nang mahasiswi ketujuh ke majelis. Nah kiai tahu bang, lalu seorang cangkal juga ke majelis. Ini kita menilai diri kita, ternyata memang kada baik aku nih ada tagabung niat nang di dunia tadi. Nah, ketika kita melihat orang lain sangka baik lawan orang, jangan samakan lawan kita. Wah, orang Nabi ya sama seorang juga, ya kah? Pina rajin, pina cangkal ya, nama hendak melelek itu juga aja. Nah itu kata menyamakan lawan kita nang rigat. Bilanya lawan orang sangkalah baik. Cari jalan untuk menyangka baik lawan orang lain. Nah mintu tuh, ya kah? Ini masalah hati ini kada kita tuntut ilmunya, ya beumurannya kita nih status masih nang kaya kekanakan. Orang nang belum bisa lagi mengaji ilmu masalah hati, masalah batin, beumuran nang kaya kekanakan, kada dewasa naranya. Meskipun inya cangkal menggawi ibadah, tapi masalah batin, masalah hati kada diajar, kada dilajar, kada saut belajar, kayak kekanakan pang jadinya hasilnya ibadahnya tadi. Sekadar menghilangkan daripada kewajiban haja, menggugurkan kewajiban. Sumbahyangnya sekadar sumbahyang benarai, asal lepas kewajiban sudahnya. Masalah batinnya kada tahu kisahnya. Ya nang kena takakui seorang nang kawa sumbahyang, bisa menuntut akan pahala. Lalu timbul macam-macam penyakit hati tadi. Nah, ya, jadi Imam Ghazali lihat sikon ikam, bila sudah ketika ikam berkumpul-kumpul tadi banyak mudaratnya, nah maka uzlahlah ikam, kurangi berkumpul lawan kekawanan. Kita ini jangan perkumpulan nang masalah dunia, so kiai masalah akhirat yang kadang ada aja masuk penyakit hati tadi, masalah akhirat tuh kita. Pak Guru contohnya kita nangkainya misalnya napa majelis sholawat, majelis ilmu. Nah mungkin selama dalam proses majelis tadi umpamanya mulai maulidan, mulai nang faya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan tuh husu kita sudah urusan akhirat jatuh. Sampai kana tuntung betahlil, sampai kana tuntung doa, sampai jar guru taqabbalallahu minkum. Urusan akhirat aja tadi, nah imbah tuntung majelis tadi, nah terkadang tagawi kita akan gawian nang jar Imam Ghazali tadi. Jaka bahasa anunya tuh pudulul kalam, pandir nang kada karuan, nang kada jadi hasil kayak pandir tadi. Jaka pandiran jadi duit, ku kurang lebih. Ini jadi duit kada, jadi pahala kada, dosa iya. Nyambati orang kena. Habis bahan gibah kawan nang kada turun. Misal guru digibah kenaan, ada aja sampai guru digibahnya juga jadi bahan pergibahan. Itu tadi pudulul kalam. Kadang kita aneh juga lah di masyarakatnya nah. Ada kayak itu nah orang nang bila bacaraan tuh andak lakas. Memesani pulang guru jangan tapi lawas acara aja. Amun kawa tuh ya setengah jam aja tuntung dah yasin, maulid, tahlil, doa. Kawa guru aja tapi lawas ya. Dikira guru imbah tuntung acara nang kada lawas diringkas tadi, bulikan ke rumah istirahat, persiapan qiyamul lail, nak bangun tengah malam sekalinya kada juga. Tuntung masih pun buhan maulidan alat mangkut segala macam. Buhan nang mamasani lakas tuntung acara tadi asik bepandiran.
di tanah. Lucu juga kadang lah. Dikira tadi supaya lakas ambeh tadi, lakas bulikan ke rumah, hendak istirahat kalinya kadang pandiran naik juga. Nah, ada juga anak itu kadang orang. Jadi kadang kau juga kita hendak nuruti akan terus kehendak masyarakat tuh. Mun kita lihat-lihat, ibu pepandir juga baik diperpanjangnya acara. Nyatanya di sementara acara nih dosa kada tegawi, pahala dapat terus. Minta toh, ini kena maulidan sejam, bepandiran menyambati orang 2 jam. Kada-kadasaan rokok isap terus we. Bungkusannya Marlboro bang panai. Atau LA. Imbah dibuka kawan, dihisap kawan, aro LA juga lintingan asli. Nah, rokoknya LA lintingan asli kalinya. Nang meminta nih bah piragah pulang, bah ini lintingan naranya aja. Udah kira Marlboro LA. Jadi jarak kau nang malinting nyawa hendak bapiri nungkar seorang. Sudah dibari mah hapak pulang ya kawan. Tahan dia habis kopi teh. Pandir aja. Kita nih, ya kalau. Tapi lain bon sini bang lain. Bon sini bagus-bagus nih guys. Karena tapi mau nang menyambati orang ada maunya, ada mau. Iya kah? Itu toh artinya tuh ya tunggal dikitan ya kita nih. Tunggal dikitan membaiki masing-masing hati kita, diri kita ya kah? Dan adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ujar Imam Ghazali radhiyallahu anhu selalu meletakkan batu di dalam mulutnya. Kenapa? Supaya dia dapat menegah mulutnya itu daripada bercakap yang tidak perlu. Dan beliau mengisyaratkan kepada lidahnya, inilah yang banyak membawa aku ke jurang kebinasaan, maka aku mestilah berjaga-jaga daripadanya. Hatta sahabat Bahari, orang nang ujar Rasulullah seandainya keimanan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ditimbang lawan keimanan seluruh kaum muslimin muslimat selain keimanan Nabi dan Rasul. Jaka satu wadah tuh, 2 wadah nih, wadah nih keimanan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, wadah sebutnya keimanan seluruh muslimin muslimat ditinggal Nabi dan Rasul. Niscaya barat imannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq lagi daripada haratnya sidin ini. Menjaga muntung sidin, hakon sidin apa bahasa kita, andak batu di muntung sidin. Supaya apa? Jangan sampai bepandir nang kada kakaruan, nang kada jadi hasil tadi itu. Dan sidin sering menasihatkan lidah sidin. Wahai lidah, ikam ni bila salah gunakan aku jadi sidin bisa mencelakakan aku kaina di akhirat. Ujur kalau amun muntung kita gunakan soge bapak membaca syair bagus, membaca rawi bagus, mengaji bagus, ya kah? Latihan mengaji bagus. Persiapan misalnya bulan Dzulhijjah, nah tuh banyak undangan lancari mengaji, ya kah? Bagus naranya tuh. Ini kada muntung marayu binian, ya kah? Menggombal mahasiswi di kayaknya bisa bener. Mulai pandir tuh lah bener sesuai. Apa lamah lunglai binian dapat sidin soal pandir kan? Salah menggunakan lidah. Jadi Sayyidina Abu Bakar menasihati sedang jangan sampai, artinya itu wahai lidahku, janganlah sampai engkau ini mengolah akan aku nang celaka. Muntung kita nang bepandir nang kena sakitnya tuh siapa? Seawakan kadang orang tuh bakal lahi diklah gara-gara muntung
Kada muntung janang ditampar orang muha awak segelan kena jua. Padahal gara-gara muntung aja tuh. Ya pentingnya kita menjaga daripada muntung kita ini Imam Ghazali. Maka janganlah lidahmu itu, jagalah lidahmu itu baik-baik karena ia adalah alat yang paling berkesan di dalam membinasakan engkau baik di dunia ataupun di akhirat. Ya, nah, lidah ini anggota tubuh yang termasuk paling berbahaya lawan kita bila kita kada bisa menggunakan sebagaimana mestinya, ya kah? Sabda baginda Rasulullah SAW, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan awil yasmut, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa jar Rasulullah nang beriman dengan Allah dan hari kiamat, percaya dengan Allah sebagai Tuhan dan percaya dengan datangnya nanti hari kiamat, falyakul khairan, maka hendaklah itu mengucapkan atau mengeluarkan kata-kata yang dari mulutnya itu akan yang baik-baiknya sahaja. Muntung ini jangan dibiasakan nang kada bagus, baik itu dusta nang keluar dari muntung kita, baik itu namimah, adu asah, baik itu ghibah, menggosip orang, menyambat orang, baik itu kasar muntung, kada bagus dua. Kasar bila bepandir orang tersinggung, kasar tuh Bang, ya kah? Nah apalagi misalnya sebagai orang tua kita pandir lawan anak atau cucu, jangan sampai kata-kata nang kada baik keluar dari muntung kita, sebab bisa menjadi akan mudarat lawan anak atau cucu kita bila nang kita ucapkan kalimat nang menyumpah bahasanya. Jadi menghadap sangitan anak tuh tetap tata pamandiran nang keluar dari muntung kita. Lancakan run mau ulang-ulangi, jangan sampai bermamai nang meolah karena anak kita tujuan nang jadi anunya, jadi mudaratnya. Namun kita sangit, amun sangit lawan anak atau lawan cucu, lalu terkeluar dari muntung pianto kata-kata nang kada baik. Sedangkan kata-kata itu bisa menjadi doa. Begayaan anak atau cucu misalnya di rumah, ya kah? Jajak rokok lintingan tadi sesuai misalnya nih, mandak barang dua kai, mamai kai. Punghul bener, ya sudah dasar kada berutak, kada pintar, nah banyak bener dah. Nah ketika kalimat nang kada baik tadi keluar dan kita kada tahu apakah ketika itu Allah mengabulkan muntung nang kata-kata keluar dari kita tadi, na'udzubillah min dzalik, ya nang pembabal. Si utuh nang dimamai kainya tadi pembabal, karena pendapatan kayak sekolah, tohok dilajari, kada masuk-masuk. Kayak papang, otaknya bebal, kenapa? Gara-gara sumpahan tadi. Jadi tata muntung kita ini jangan sampai hendak bepandir menyumpah nang kada bagus tadi tuh. Kepada siapakah? Hatta kepada binatang sekalipun, melatih muntung kita tuh. Sebab muntung ini bawaan dari hati kita, cerminan dari hati kita ya muntung kita. Amun nang keluar dari muntung kita ini nang baik, berarti baik tuh di hati kita nih. Laksana teko atau eskan atau tempat banyu. Ketika tempat banyu tadi kita tuang nang keluar adalah kopi, maka di dalam eskan tadi pasti kopi. Kada mungkin dalam eskan teh ketika dikeluarkan banyu susu. Kada mungkin, pasti teh jua nang keluar. Nangka itulah bayangan atau gambaran ketika hati kita ini bersih, maka nang keluar dari muntung meskipun dalam keadaan
hati kita nih marah, sangit, tapi tetap nang keluar nang baik-baik aja. Marah tuh manusiawi katanya, wajar naran manusia tuh lah bisa sangit, bisa marah tuh, bisa gembira, bisa sedih, bisa, itu manusiawi narannya. Tapi ketika sudah hatinya tadi berasih, maka apapun nang terjadi lawan inya, nang keluar dari muntungnya, nang bagus, nang berasih juga. Kada mau kata-kata nang kada baik tuh keluar. Nah berarti ketika kita mengeluarkan kata-kata nang kada baik, hatta sampai kepada menghina atau menyambat atau sangit lawan binatang, lalu kita keluar nang kada baik menyumpah, nah berarti hati kita memang belum baik lagi. Itu toh. Kasihan kucing ditendangnya dikai. Padahal kada belum lagi mengambil iwak, hanya beparak. Belum mengambil aja kucing kejam berpikai nanginnya kucing. Mbak jakani mengambil iwak, sudah memakan kan ke orang lebih, jak kucing sangit nih belum lagi hanya beparak. Sudah ditendang sidin jak kucing, kan kasar benar. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Itu hadis musalsal bil awaliyah tuh. Ya. Biasa itu bila sebelum mengambil ijazah lawan guru tuh itu dulu nang dibacakan hadis musalsal bil awaliyah. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Orang nang bersifat kasih sayang, Tuhan sayang lawan inya. Irhamu man fil ard yarhamukum, di satu riwayat yarhamkum, di satu riwayat man fil ard man fis sama. Kasih sayangi semuanya nang di muka bumi ini, manusia kah binatang kah, kasih sayangi juga. Lalu jar Rasulullah yarhamukum, di satu riwayat semoga Allah akan menyayangi kamu. Doa dari Nabi ada di satu riwayat yarhamkum, niscaya Allah akan mengasihi sayangi kamu. Bentuk kasih sayang kita tuh. Hatta lawan binatang sekalipun. Sesekali kucing tuh jangan tulang aja dibari. Kita tuh menyangka iwak misalnya dikait 5 hiris patin. Setengah hiris kah misalnya, nah itu julunginya. Jangan tulangnya aja. Wayah tuh misalnya. Kada rugi juga kita berbagi. Kita kada tahu mungkin amaliyah atau rasa kita kasihan lawan kucing tadi. Mungkin itu nang menjadi pandangan rahmat Allah lawan kita. Kita kada tahu. Imam Ghazali menurut riwayat Manaqib Sidin ketika sudah meninggal dunia dan murid Sidin dimimpiakan lawan paguruan, melihat Imam Ghazali luar biasa mendapat rahmat yang luas, berada di tempatnya jaka bahasa kita berada di surga. Sudah Sidin ini murid melihat, lalu betakunai wahai guru, pian mendapat akan nang kenikmatan luar biasa ini sebab apa? Jadi pian jaka bahasa kita pian masuk surga ini nah kenapa? Ujian murid nang memimpi lawan Imam Ghazali nih. Jadi Imam Ghazali aku gin Sidin asalnya kada tahu juga. Aku mendapatkan nikmat nang luar biasa ini. Aku kira ujar Sidin aku mendapatkan rahmat Allah, kasih sayang Allah ini karena aku banyak mengarang kitab. Nang kitab ini diambil manfaat oleh umat-umat Islam. Aku kira itu dikaya Sidin, kalinya kada. Lain itu ujar Allah Ta'ala mewahyukan lawan Imam Ghazali. Jadi Jasidin mungkin kukira aku ini jangkal ka beribadah, bangun tengah malam beribadah, sudah alim pak ibadah pulang. Kukira itu, oh ternyata kada juga. Ternyata aku diberitahu bahwasanya aku mendapatkan rahmat Allah ini ada satu
kebaikan nang aku kada menyangka sama sekali kebaikan ini nang Allah Ta'ala memberikan rahmatnya lawan aku. Apa itu wahai guru, ujar murid? Aku kan mengarang kitab, ujar Sidin. Nah, satu ketika aku hendak menulis akan kitab, di tengah-tengah gawianku mengarang kitab tadinya kan diwan, kalau tinta tuh na becalap kayak itu hanya ditulis ke buku mabanay. Wah ini kan canggih sudah kita pakai komputer kawa, ya kan? Mendata barang masuk, kan tuh lakas saja kalau menghitung duit lakas saja. Ini kayak itu bahari. Ketika hendak mencurup akan pena, aku jadi ada lalat ini kehausan minum akan tinta nang kupakai menulis tadi. Lalu aku biarkan aja lalat tadi minum, haus. Nah, rasa kasih sayang lawan makhluk Allah Ta'ala. Lalat, apa ada lalat tuh? Minum tinta, sahabat ada tinta nang diminumnya kada mungkin jiwa cangkiran sedikit hanya mano. Ku biarkan dulu Imam Ghazali, imbahnya tuntung kanyang bahasa kita tarabangnya hanyar ku sambung menulis. Ternyata waktu aku memberikan kesempatan lalat minum tadi, sampainya hilang hausnya, oh ini ternyata nang Allah pandang amal nang baik dari aku. Sifat kasih sayang. Lalu aku mendapatkan rahmat Allah nang luar biasa inilah. Jadi jangan pernah meremehkan daripada amal ibadah, meskipun kita sangka amalan ini atau ibadah ini atau kebaikan ini kada bernilai napa-napa, kada apa-apa. Tengah jalan kita melihat kiai misalnya ada paku picik, lalu kita singkirakan itu kan menyingkirakan batis juga kada lawan tangan, ya kan? Tapi kita kada tahu mungkin karena kita menyingkirakan gangguan di jalan tadi itulah Allah Ta'ala mandak ridhonya lawan gawian kita tadi kada tahu kita. Nang kita beri makani kucing tuh misalnya tuh, kada tahu kita mungkin itu nang Allah Ta'ala ridho lawan kita. Sedangkan ibadah kita nang lain aja kan nyawa sembahyang kada khusyuk, puasa tatap aja menyambati orang, muntung kada betata misalnya tuh. Rokok kawan rokok seorang juga kada padah lagi minta. Kada padah lagi. Kada apa-apa juga burai ulun ini besti lawan inya aja bujur rai besti. Bepadah juga itu hak orang nih, orang pun orang. Nah, tapi ada gawian atau sesuatu kebaikan yang kita kada menyangka, ternyata di situ rahmat Allah adanya. Maksudnya apa? Kesimpulannya jangan pernah meremehkan dan meninggalkan akan gawian kebaikan meskipun kecil. Kita anggap itu tuh bah mehimungi hati kanakan itu pahala dikai. Ini di antara fadilah orang kawin malai kawin ba anak ya nalo, nah kita menggayai anak kita tuh pahala ganal. Mau kawi anak imba anak goreng mamanya kita okowi ulang nah itu pahala naranya mintu. Bunuh Yahudi tahu bandar di kawin belum lagi. Bunuh Yahudi jar pahala juana gawian gitu. Jadi jangan pernah meremehkan akan kebaikan, ya kah? Nah, jadi tadi sambil kita menjaga akan muntung kita. Nah, uzlah tadi apa yang Imam Ghazali? Uzlah tadi artinya ketika kita melihat sudah keadaan misalnya aku ini belawas-lawas berkumpul-kumpul lawan kawan kaina tegawi nang kada baik aja menghindar lagi sudah. Jaga bahasnya tuh bulik bedahulugin. Biar aja disambati kawan kada dihapa kawan kah. Nyawa ini bulik sungsungnya ditawakan lawang benar aja. Biar lawang menawakan bapak itu. Timbang udah nyambati orang. Timbang udah berdosa misalnya tuh.
Nah, ketika kita kawa sudah menghindari tadi, nah kemudian di hati kita jangan pernah menyangka, menganggap orang lain kada baik, tapi sangkalah anggaplah diri kita nang kada baik. Aku ini banyak dosa, amun tak kumpulan lawan kumpulan nang molah dosa, apabila lagi baiknya, nah itu maksudnya. Nah,